August 2024-ot e border hañsor mazé Mog bagiye durung mariyóre ekkán bot kuridon loi diye, tottón manúic ókkol, femili ókkol, maiya manúic ókkol durung mari mari félaiye. Ziín nabot doriyar mazé báciyóre cábor diya doriyar soramot uiththé. Fura duniyai dekké, fura Bangladece dekké. Hétolla añára sis yián hoóidde, añára onóttu dec magidde no, onóttu kessú magidde no, sirif añára Ruáingar maa boinor janganore basó, añárar maa boinor janganore basó. Insán hísabe añár onorár gín, onorár gín zendilla zan, añárar gín héndilla zan. Aziya 2017 mazé boro militari guri félaiye genocide, arbar notun goríyore 2024 mazé aiyóre, e Rakhine Army Force ziba asé ibáye, arbar notun gorí añárar maa boin zin basi asé, inore ki gorer, arbar zulum gorer. Etolla añára sistem asé de, request goródde Bangladec public ore, Bangladec sorkarore, ar duniya ICJ zin hoó, inore añára request goródde. Please, añárar hotá ganore fúniyore, añárar Ruáinga gín zin duk far, zin hótarar mazé asé, zin under attack the Rakhine Rebel Group of Arakan Army, ziba AA asé, itar under zin manúic moredde asé, itarattún añára Ruáinga gínore basailo, yián añára basaibólla hótara óiye, zetará duniyar mazé kemot ola dec asó, zetará Bangladecor public asó, zetará Bangladec sorkar asó, inor hañsé request goródde, Allar waste, Allar waste insán hísabe añárar jan gínore onotara, onotolla jan buli izzot do, onotolla jan hísabe, onotara insán hísabe añárar kodor goró, añára onottu kessú magidde no, sirif añárar maa boin basó. Hono duniyai no zane de niki? Hono duniyai no zane niki? E 2024 arbar notun gorí, 2024 arbar notun gorí, dui nombor genocide, Rakhine Army ede arbar goródde, zibar zoriya March noti loi July foijjonto 2400 Ruáinga mara háiye, 2400 Ruáinga mara háiye, 2400 Ruáinga mara háiye, hár zoriya, e Rakhine Army zoriya, e Rakhine Buddhist Mog ziba asé, e itar zoriya, añárar Ruáinga Mog mara háiye, añárar Ruáinga mara háiye. Aziya, fara mazé goru goli ore, furot de felar, zoga de felar, furottu zaiyore, furottu zaiyore, ede kessú Ruáingare farattú tuliyore, duniyare show off goredde, añára Ruáingare protest gorí. Hó, 2024-ot March 16 tarík, bui Ahmad gor furot de félaiye, fara furot de félaiye, héçe yó mari bade, duniya dahádde, añára duniyare dahádde ki, añára Ruáinga protest gorí, héçe giyó gura 600, arekbar notun gorí zaiyóre, arekbar July macor mazé, arekbar mara cúru goijjé. 5 tarík August, 6 tarík August, 2024, second wave of genocide ore, arekbar Mog bagiye, arekbar Ruáingar uore zulum goijjé. Yiánor zoriya, fura total March lóti loiyóre, August, July foijjonto, August foijjonto, añára Ruáinga koum, Mog bagir átor mazé, Mog bagir under or mazé mar háiye de 2024. Añára inor bisar sai duniyattún, añára inor bisar sai duniyattún. Ar añí request gorídde yián, Bangladec sorkarore, you have right to protect our Rohingya people as a human being. Save our people from your border. Save our people from your border. Save our people's life from the under attack the Buddhist Rakhine Army. Rakhine Army hoó de híba. Dui lombor, second, genocide goródde Ruáingar uore, híba óilde Mog bagi. Híba óilde Mog bagi. E Mog bagi hoó de híte 1996 lóti loiyóre, military loiyóre, miliyóre, e Ruáingare ze honó torika loiyóre dóngco gorí baade, 2017 mazé boro military genocide goijjé añárare. Zehánor zoriya añárattún lak lak manúic mori giyói, lak lak manúic Bangladecor mazé añárattún astór lowa foijjé. Zehánor mazé añára Bangladec sorkare modot goijjé, astór añára fara loiyé. Aziya abar notun gorí 2024-ot arekbar boro Bormat e military loiyóre, Bormat de Rakhine Army ziba asé iba loiyóre, miliyóre, arekbar Ruáingar uore basai loiyóre mara cúru goijjé. Zoga der, honikka no zaner, honikka no fúner, bekkún sai roiyé. E March de Augustor bútore 2400 manúic mari félai dibo bóli Rakhine Army. E ze añárar analyze motabek añárar signal fai. Etolla añára Bangladec sorkarore beci cúkuriya gorí. Public, añí nize dekí video, e Bangladecor public e besaran te morangi tañai tañai loiyóre, ki de, ekkán gorí bek zo, onora bekkún. Insán hísabe añí bái cúkuriya goijjí, onora añára kom din aiyér. Táki no fadde de aiyér de, mari féladde, zoga de aiyér de, eéñte aiyér de no, eéñte aiyér de no. Ó Bangladec, ó Bangladec sorkar, añárar manúic, eéñte de aiyér de no. Edde edde no. Onora sóiyi report sailé añáráttu faiba. Onora sóiyi report sailé añáráttu faiba. Diya edde no. Honíkkattú doriya mure moitto hoódde no. Honíkkattú gura fuain moitto hoódde no. Kuci aiyédde no. No fariyóre. Bormar militari giya, Mog bagi Bormar militari. Ítara zulum sói no fari diya edde. Allar waste, Allar waste. Añára Rohingya inore basailo. Añára Rohingya inore basailo. Tore añí ciciyan, onoráttu ciciyan hoói diyum de. Añára zedún Rohingya asó, añára fottí ottó nomás foródde de dua goró. Zalla duniyar mazé kissú nái. Talla kissú nái, talla kiyé nái hoó dua. Talla, zalla kiyé nái, talla kissú nái. Onora diya 5 tarík Agost, Agost mazé óiye. Din duriya sór juwan juwan maiyafuain ókkolore. Ete rape system ai. Rape gorí duniyar mazé din fori giyé, mori giyé. Ín sairé hoto bodda saiyér né. Añára saidde ki? Hone hoddúr foicá hamaiyó? Hone hoddúr kemota faiyó? Goijjé ki añára koumolla? Añára faijjé ki gorí? Añára faijjé de ki? Añára to goríbar kessú nái. Ekkán asé de honnán. Duniyai hañsé añára insaf diyé. Bangladec sorkar asé, duniyai asé, ítara asé, añára to ki diban? Insaf dibar. Ítara óilde añárar zimmadari. Ítara óilde añárar baf ókkol, ítara óilde añárar murubbi, ítara noóile añára hono hálot, hono maincé añára gorí no faijjó, faijjó né re? No faijjó. Etolla añára request gorídde, sirif añárare basailo. Añára yián hoiyúm de, Rohingyare Arkanor mazé Rohingya zanor hefazot gora zok. Arkanor zominor mazé Rohingya zanor ki gora zok? Hefazot gora zok. Rohingya zanore Bangladecor border hañsattún hefazot gora zok. Bangladecor border hañsattún hefazot gora zok. Insán hísabe hefazot gora zok. Hefazot gora zok. Añára Rohingyaye duniyar hañsé, añára Rohingya refugee asé.